Kangleipak apunba kholaw gi update gi lokhojarake. Lalim village ta SAC gi air strike ta PDF amaga near Lalim village More Kuki village tagi CDF amasikre. India ki Prime Minister Narendra Modi mathang tha September da Manipurda laklaba yai. Mahakna lakpada Kangla amasung Churachandpur da miyam da wa nganglaba yai haidi. America da Richter 7.5 yongna yuwa hakre. South America da Richter scale 7.5 yongna yuwa havadagi tsunami lakpa yai haina warning tawkibaga loinana section thawrangsing lokhuhankre USCS ki report amagi matungina yuwa adugi epicenter charangna kilometer 10.8 lom luba lainungdagi hawrakhibani yuwa asida asiana thokpagi paudi leitri. Venezuela da Trump na chathariba thawong Xi Jinping na yaroi haikre. America ki President Donald Trump na Venezuela da nuclear submarine amadi lan gi jahaz thajinduna ki khangpiri badugi thawong China ki President Xi Jinping na kan mong da yaning da phongdokpaga loina aran ba thawong ni haina phongdorakre. America na malem gi leiba khudingmakta khuthingjin bagi thabak asi makha ta na tawroi dawbani. Leibak singi oiba masa masa gi chatna kanglon loina leijai haibasi America gi luchingba singna kawroi dawbani haiki haidi. Guinea gi landslide ta mioi taraga mathoi rom secret Guinea hariba leiba si da hokiba numit khara ne sigi manung da lepa leidana nong chubadagi mafam kaya da paksana thokiba landslide ki thodok ta mioi taraga mathoi rom secret aduga tara rom na sopan nangkre. Landslide asida sikiba mi gi masing hengalakpa yana leiri maram de hojiksu mioi kaya thiba khangna leiri haidi. Namas paba kawrabadi chahi ani chairak phangani nongmagi manungda namas paba kawrabadi chahi ani gi chairak phangbaga loinana chawrakna lupa lising humfurong gi fine thigadabani haina Malaysia gi Terengganu state government allow thokre the Guardian news ki report ki matungina nungti numit ki namas pagadabani haidi. India gi mayok ta thabak tawnaba Munir amadi wanga unakre. India amadi Afghanistan gi mayok ta thabak tawnaba gi pandam da Pakistan gi Field Marshal Asim Munir amadi China gi Foreign Minister Wanga yi Pakistan da unakre unabadu da India na mapangal leiragliba asigi matang da khanaki haidi. Sangak thokchabagi mahutta Russia da landabagi matam oire chahi ahum helaklaba Russia amadi Ukraine gi lan khamna bahotnaramba America gi President Donald Trump gi bagi pankai hen khibana Ukraine na masangak thokchabagi mahuta Russia da landabagi matam oire haina phongdorakre haidi. Panbe yabadi handak Russia gi President Vladimir Putin amadi Donald Trump Alaska da Ukraine gi lan loshina bagi wari sanakhibani adobu unakhiba adu da chapchaba firef lawbadi ngamkhidrabasu athuba matam da Vladimir Zelensky amadi Vladimir Putin ga punna Trump ga unaraba yai haina di phongdokhibani adobu Putin amadi Zelensky ani gi marakta thamnariba condition sing yanarakta badagi makhata na hojiksu adumak lan thoktuna lakhibani. Europe amadi America na Ukraine da security guarantee piba yare haibasi Russia gi chapchaba firef ni haidi. Rana lan auraibagi thabak paksana chatharakre. Israel amadi America ga handak chawna muknabaga loinana lan fawwa sokna khraba Iran na Indian Ocean amadi Oman gi Gulf ta lan auraibagi thabak paksana chatharakre. Hauji Indian Ocean amadi Oman gi Gulf ta chathariba lan auraibagi thabak asida matik mayai leiraba missile amadi atay atopa lan gi khulai sing sizinari Haktedar 1404 haina mingthonba war exercise asida Iran gi Army Navy amadi Air Force ki masing yamnaba lanmi sing sarugyari report asigi matungina Iran na Indian Ocean amadi Oman gi Gulf ta war exercise paksana chathakre haiba pauta badagi America amadi Israel gi luchingba sing mikup na hom sing na leina kre haidi. Nirna Bangladesh thugaina bahonare chahi kaya changna miyoi kaya sikraba matung maning tamba laiba ama oirakhiba Bangladesh machit kaya thokna kaina ba Pakistan gi Field Marshal Asim Munirna hotnare haina phongdorakli panba yabadi Asim Munirna handak America da chatkiba khongchat aduda mamangai dagi Pakistan honaduna lakhiba wafam adu Trump da thamkibani haidi. China da thong saba sinmi tare secret northwest China da thong sabai thabak yamna kanna chatharingai manung da thori talakpadagi sinmi tare sikhibaga loinana miyoi kaya marumna hojiksu thiba khangdana leiri. Malemgi oina khwaidagi chawba thong ama oiriba Sichuan Kinhai railway gi thong amukka hena pauthok chawthokpagi thabak soringai manung da laibak thiba thodu adu thokibani haidi. Hamas na lanfasing thadorak traba amadi khulai thadokpada yadrabadi Gaza City da Noroki thong hanglagani katas. Hamas militants sing na lanfasing thadorak traba amadi khulai thadoktuna surrender tawbagi condition yadrabadi Gaza City da anauba Noroki thong hanglagani haina Israel gi defense minister katas na chawna ki khangpi khre. Lana si loishin si hairagadi Israel na thamliba condition manga Hamas na tangai fadana yagadabani haina su katas na phongdorak khre. Athuba matamda Gaza City da mi hatpa amadi nupi gi kai khumna bamanghanba Hamas ki Noroki thong soidana hanglagani Gaza City mapungphana loksinabagi damak tangka kaya thokna Gaza da Israel gi lanmi kauba hokre. Hauji Gaza City gi mafam kaya da micham marakta lotuna leiriba Hamas militants singi mathakta Israel gi lanmi singna landaba hokre ngasi su Israel gi attack ta Palestinian kuntra rom sikre haidi. Gaza gi lana maram oiraga mioi lak manga hena chana thaknaba phangdabagi awaba chawna mayoknare.
Gaza-gi lana maram oiraga miyoi lak manga hena chana thaknaba polamsing phangdabagi awaba chawna mayoknari tha khara asigi manungda chana thaknaba polam phangdabagi awaba asi hena pakthok chawthoraklagani haina UN gi report amana phongdoragli. Report asigi matungina langi chaitheng phanglabasu chana thaknabagi awaba kaya mayoknaramdaba Gaza-gi Al-Vala Amadi Khan Yunus hariba mafamsingdasu chana thaknaba polam phangdabagi awaba mayoknaba horakre. Chana thaknaba polam phangdabagi awaba chawna Gaza-da mayoknaduna laklabasu ngasi fawbada akal haibadi Paksana starvation gi ichaw thokle haina lauthoklamdabani adubu nongmagi phibam lusilakpana maram oiraga Gaza da chana thaknaba polam phangdabagi akal thokle haina ahanba oina lauthorakre adubu UN gi wafam asi Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na aranba yumfam yawdaba wafam ni haina phongdorakli. Israel na Palestinian lising humpugani thoiga chamaga marfutaraga ni thoi hatkraba amadi la amaga lising yankai tarika chamaga taraga mari gi aso apan Nanghankhraba pen balai traba Benjamin na Gaza pumba lausinaba lanmi lak mari rom deploy tawnaba thaurangkhre. Gaza gi landa Israel na Palestinian lising humpugani thoiga chamaga marfutaraga ni thoi hatkraba amadi miyoi lak amaga lising yankai tarit ka chamaga taraga mari na aso apan nanghankhraba pen balai traba Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na Gaza pumba lausinaba lanmi lak mari rom deploy tawnaba thaurangkhre. Lana sida Gaza gi infrastructure chamada Marfu mangta kre Israel gilan misina Gaza gilam chada humputaraga manga loksin kraba matungda Gaza pumba loksina bagi damak ahan bagi tangkak oina Reserve Army lising marfu rom kauba haukre aroiba oina Israel na Hamas ta thamkriba condition da yaraktrabadi Israel gilan mising na operation Gidon Cherit tu chathaduna Gaza pumba loksina ba honaragani Gaza pumba loksina ba honarakpa asida misi mina amadi aso apan paksana thokpaga loinana amangata kaya soidana thoklak kani hainasu report asina makhatari IDF na Gaza City da lairiba Palestinian lak tara rom athubada lauthoknaba warning tawkre. Israel Defense Force IDF na Gaza City da lairiba Palestinian lak tara rom athubada lauthoknaba ana layengi thabak tawriba amadi international organization singda warning tawkre kariguma Gaza City da lairiba miyoi sing lauthok haudragadi Israel na chatharakpa attack ta micham kayagi thawai mangba yabagi akiba chawna lairi hairi. Haujik Israel government gi Gaza City mapung fana lausinabagi ayaba pirakhraba maramna IDF na Gaza City da landabagi thabak chathaba hokre Israel gi haujik chatharakli ba thawong asida Arab laibak singna kan mamong da yaning da phongdorakre adubu Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na haujik Gaza City da chathariba attack ase Gaza pumba lausinaba nate Gaza City da lotuna micham marakta lairiba Hamas mapung fana lausinba ngamnaba chathaba attack amani haina di phongdorakre Gaza City gi micham miyam mafam chaba singda thangdoknaba hotnabada Israel gilan misingna sumateng pangli hairi Gaza gilan mapung fana loishin se hairabadi Hamas na Israel gi condition manga mapung fana yagadabani report chahi ani gi mayada chathaduna lakliba Gaza gilan mapung fana loishin se hairabadi Israel gi condition manga Hamas na mapung fana yagadabani haina Prime Minister Benjamin Netanyahu na phongdorakre Israel na Hamas ta thamlakiba condition manga adudi ahanbada Hamas kulai mapung fana thadoktuna surrender tawgadabani Ani subada Hamas na fakiba hauji hingliba Israel gilan fasing thadorakadabani ahum subada Gaza da kulai paiba singi power leheloi dawbani mari subada Gaza gi security control Israel gi makhuta leigadabani amadi manga subada Gaza da anauba lainga ama semlakpa matamda Hamas ki militant sing amasung Palestinian sing sogalpa miyoi amata yawbi yaroi haibasini hairi Hamas na fajinduna lairiba Israel gilan fa yankai gi manungda hauji hingliba kun thadorakadabani Hamas na fajinduna lairiba Israel gilan fa yankai gi manungda hauji hingliba Israel macha kun thadorakadabani haina Benjamin Netanyahu na leingakta akanba mawongda pressure pikre aduba hojik fawbagi manungda Israel gil wafam asida Hamas na chapchaba pakhum amata pirakpa leitri hairi Hamas amadi Israel gilan manu mathang chahi 2026 fawba chathakiba yai chahi ani fajilaklaba Hamas amadi Israel anigi marakta Gaza da soknariba lan mathang chahi 2026 fawba chathaba yai haina Israel gi makok thongba military gi official singna phongdoragli Haujik Gaza City mapung fana loksinaba honariba asida Israel gilan mi singi marakta tongan ba khanaba unit kaya yauri khongmi lan mi theng tof engineer support unit amadi medical gi team yauna operation Gidon Cheritu Israel gilan mi singna Gaza City pumba loksinabagi thabak chathaba hokre Gaza City loksinaba honabada tangka kaya thokani hairi Benjamin Netanyahu fanabagi warrant thokluba International Crime Court ki judge singda athingna thamkhre Gaza da landaduna micham miyam kaya hatli haibagi maralda Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu gi mathakta case lokhatpaga loinana mahakpu fagadabadi haina warrant thokluba International Crime Court ki judge kharada Americana athingba thamjinkhre haina phongdorakli
Amerikagi asigumlaba thawong adubu malemgi leibak kayana akanba mawngda yaningdaba phongdoklakre panba yabadi Amerikana tawkiba thawong adubu International Crime Court yauna France amadi Belgium leibak aninasu akanba mawngda yaningdaba phongdokrakibani hainasu report asina makha tari. Misra amadi Qatar leibaki miyeng makada ceasefire tawbagi wafam puthorakibadu Israel na yakidre. Misra amadi Qatar leiba anigi miyeng makada Gaza-gi lan ceasefire tawduna loishinnabagi puthorakiba wafam Israel na yakidre. Leiba anina puthorakiba wafam sing adu Hamas na di yaningbagi khudam pirakibani. Conditions sing adugi manungda Israel gi lanfa sing tangkak ani thongna thadokpa haibani. Adubu Israel na lanfa sing amukta da thadorakadabani loinana Hamas kulai thadoktuna surrender tawgadabani haina phongdorakibani. Hamas militant Loishinnabagi mingda Gazada lariba micham Palestinian sing hatpagi thawong yaningdaba phongdoknarakre. Hamas militant loishinnabagi mingda Gazada lariba micham Palestinian sing Israel gilan mi singna hatpagi thawong yaningdaba phongdoknarakre. Israel na Gazada chathariba attack asida miyoi lising kaya sikhiba amadi chada thaktabana khamthengna awaba mayoknariba sida malemgi leibak singna apunba oina Israel gi mathakta akanba action lokhotpa ngamdaba haibasi Israel da sogotpa leibak kaya leiri haina takpani hairi.